Na ddechrau fod datganiad sef bod y cyfarfod yma yn cael ei le ddarlledu ac gyda gael ar-lein i hwyrach ymlaen. Os ydych chi'n hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod na. Iawn, croeso chi gyd i gyfarfod o'r awdurdod y parc. Sa ymwneudau rwy'n ddim yn dod? Oes cynghorydd David Roberts a'r cynghorydd Merian Roberts. Iawn, gan i'r cadeirydd. Reit, i ddechrau gan i groeso i Delyth Lloyd Gruffydd i'r cyfarfod cyntaf o awdurdod y parc. Gobeithio bod chi'n hapus efo ni. Gafon ni sôn hynny, mae hi cymryd lle June Jones wrth gwrs. So, dwi'n meddwl ni a fydd llythyr yn diolch i fi am y gwaith mae wedi wneud dros y blynyddoedd. Mae wedi bod yma'r ddau wahanol ran drwg o yn y blynyddoedd sydd wedi bod. Mae'n rhaid i cynnig yn bwysau rwy'n bodlon. Eilio? Reit. Oeddech chi wedi cael e-bost erbyn hyn, o'n i wedi dweud hwn yn gynharach. Mae yna le gwag fel is-gadeirydd cynllunio a fe hwnnw'n dod i fyny yn y pwyllgor cynllunio nesaf. Dyddiad yn y pwyllgor nesaf fydd a hwnnw fydd yn agenda ar y... Pedwerydd o Fawrth. Mae'n fydd cyntaf ar yr agenda. Ie, os ydych chi eisiau mae'n ffurflen efo, lle os ydych chi eisiau weber efo i anfon y ffurflen, a da chi wedi i dderbyn yn ôl at eiddion, a wedyn os oes am fwy na hyn, ddim yn y bleidlais wedyn. Diolch yn fawr. Wedyn, da ni'n disgwyl dau newydd o'r llywodraeth, maen nhw wedi dechrau'r broses gweithio fan yn fuan. A wedyn, fe ni mewn cyfarfod fi a'r brifwythedwr Uchelgais Gogledd Cymru, a mae gennym ni sedd ar trafnidiaeth fan hefyd. Oedd ni ar cynllunio cynt yn fydd ar trafnidiaeth hefyd. A dyna ni fan'na. Wedyn, a ni i... John os yma ni? Ie, diolch yn fawr. Ie, jyst i gadarnhau ar un trafnidiaeth, gan sydd ni ddim bleidlais. Na. Mae gen i bleidlais wrth gwrs ar un cynllunio. A ni yna, jyst i rando ac i gyfrannu, ond da ni'n methu pleidleisio ar un trafnidiaeth. Reit, diolch. Mae gen i dipyn o bethau fama. O wrach at y dyfodol bydd o'n bosib gwell feid hwn fel adroddiad i chi jyst ar diweddariad gwahanol bethau sy'n ymlaen, ond ar lafar fydd o heddiw, felly na i fynd drwy hyn o'r sydyn y fedrai. Dilyn y cyfarfod dwytha, mae yna diffyg o bethau wedi digwydd nôl yn diwedd mis Tachwedd. Fe lawnsiwyd, o'na lawnsiad yn y Senedd yng Nghaerdydd ar adroddiad cyflwr coedigoedd glaw Celtaeth. Oedd cynghrair dros coedigoedd glaw Celtaeth Cymru, ac oedd hwnna'n un llwyddiannus iawn. Oedden ni'n amlwg yn un partner craidd efo yna. Nath gethi'n ffil y prosiect yna gyflwyno Iwan Cadeiris, ysgrifennydd cabinet yna ac sawl aelod seneddol arall hefyd, felly oedd o'n digwyddiad gwerthfawr fod i fod yn edrych yna hefyd. Jyst ar yr enw Eryri, dathon ni ddatganiad i'r wasg yn dilyn y penderfyniad yn yr awdurdod dwytha ar hyn, ac oedd hwnna gathon ni dderbyn yn gadarnhaol iawn yn y wasg lleol, yn enwedig oedd o yn bron i gyd yn gadarnhaol. Yn y wasg Brydeinig oedd o yn gyffredinol yn gadarnhaol neu neutral, a wedyn ar y sylwadau ar hyn erthyglau, dyna lle mae'n mynd rhyw bach mwy cymysg, ond da ni'n disgwyl hynna ar gwahanol bethau. Felly ar y gyfan yn gadarnhaol iawn, felly oedd yn mynd yn dda. Diweddariad ar secondiad Jason Diamond, wrach ydych chi, ni'n sôn am Jason o blaen, mae Jason yn arolygydd hefo Heddlu Gogledd Cymru, wedi cael secondiad i'r parc blwyddyn dwytha, hwnna wedi bod yn llwyddiannus iawn, a bob math o gwahanol ddeisydd yn benodol, trafnidiaeth ac yn y blaen. A mae Jason wedi cael estyniad, da ni'n falch o ddeud, ar gyfer y flwyddyn nesaf yma hefyd, y flwyddyn yma, felly mae'n hapus iawn gyda hynna. Da ni wedi cael y gyllideb drafft gan y Llywodraeth, gyda codiad 5% yn fanna, rhwng 24, 25 a 25, 26. Mae hynna yn amlwg yn newyddion eitha da.
bod yna rhywfaint o godiad yna. Da ni dal mewn sefyllfa eitha difrifol, fel bydd Sian yn cyfeirio ato fo heddiw. Felly mae hwnna, mi fydd y gyllideb yna yn cael ei gadarnhau mis nesaf. Felly nawn ni gadw lygad ar hynna. Mae yna trafodaethau wedi cychwyn ar ryw fath o strategaeth gyllidol i ddelio hefo'r sefyllfa da ni ynddo fo, a mi ddown ni ar papur ger bron ddod ar hynna yn eithaf buan. Da ni gael sesiwn mewnol o'r staff ar adolygu'r tymor ymwelwyr dros y flwyddyn dwytha sydd yn cynnwys arolwg cwneithwyd ar hynna. Oedd hwnna'n sesiwn cadarnhaol iawn. Mi fyddech chi bosib yn ymwybodol bod yna y bil deti ymwelwyr allan. Mae yna ymgynghoriad ar hwnna ar hyn o bryd. Mae'r ymgynghoriad newydd ddod i ben, mis dwytha. Da ni ymateb i'r ymgynghoriad yna. Da ni'n gweithio'n agos hefo Cyngor Gwynedd a Chyngor Conwy ar hwnna hefyd, a cronfeydd eraill. Da ni bach yn siomedig dros am rôl uniongyrchol i'r awdurdod ynddo fo. Mae hynny'n cael ei adlewyrchu yn sylwadau ni. Da ni'n dibynnol ar yr arian i ddod drwy'r Cyngor a Sir. Dwi'n meddwl mae hynny'n wneud efo mecanwaith deddfwriaethol mwy na ddim byd arall yn bodus. Mae gen ni berthynas cadarnhaol hefo y ddau gyngor Gwynedd a Conwy, a da ni'n gobeithio oherwydd hynny bydd o'n cael ei rwlio allan yn llwyddiannus pan daw i ddim, os daw i ddim. Gathon ni gyfarfod cyswllt amaeth, da ni'n cael o blwyddyn, oedd Rhys Owen yn y gyfarfod yna hefo fi hefyd, jyst yn trafod gwahanol bethau yn y byd amaeth a'r cyswllt o'r parc, felly ath hwnna'n gadarnhaol. Hefyd mae'r strategaeth coed, da chi wedi drafod mewn gweithgor, mae hwnna'n cael ei ymgynghori mis yma, ambell i sesiwn galw fewn ar hynna. Mae'n mynd yn iawn, dwi'n meddwl, Rhys, ynddi? Ie. Gallwn ni gyfarfod staff, fatha cychwyn fy rôl i fel prif weithredwr, gallwn ni gyfarfod staff mis dwytha yn Plas Dan y Bwlch, efo pawb yna. Oedd o'n gyfledau jyst tynnu pawb at ei gilydd, gael hanner cyflwyniadau ac oedd y cadeirydd yna hefyd. Felly oedd hwnna'n sesiwn llwyddiannus, a dwi'n gobeithio wneud hynna hefo staff bob i 6 mis. Jyst er gwybodaeth, wedi cymryd bach hirach nag o'n i'n disgwyl, ond bydd y ddau swydd y cyfarwyddwr yn mynd allan yn y dyddiau nesaf yma, so cyfarwyddwr rheolaeth tir a'r cyfarwyddwr cynllunio a phartneriaethau. Bydd y ddau swydd yna'n mynd allan yn eithaf buan o'n o'r diwedd. Fel ydych chi'n bosib iawn yn ymwybodol, erthygl 4 wedi cael ei gymeradwyo gan y Pwyllgor Cynllunio, felly bydd yma yn weithredol mis Mehefin ymlaen, a mae yna ganllaw cynllunio atodol ar y polisïau sydd wedi weithredu hwnna'n cael ei ymgynghori yn y wythnosau nesaf yma. Felly da ni'n gobeithio bod y canllaw yn barod erbyn i'r erthygl 4 fod yn weithredol. Da ni wedi rhoi datganiad allan ar y sefyllfa yn Plas Dan y Bwlch, fel ydych chi'n ymwybodol, mae'r trafodaethau yn parhau ar hynna, a down ni y papur ger bron yr awdurdod y mis Ebrill ar y diweddaraf. Fel rhan o'r gwaith ariannol, mae yna gwaith strategaeth incwm yn digwydd, ac fel rhan o hynna, da ni wedi comisiynu darn o waith ar canolfan Betws y Coed. Mi fydd yna ymgynghoriad yn yr ardal yna ar hynna, rhag ofn ddech chi'n clywed amdano fo. Felly, ia, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn symud ymlaen yn gadarnhaol, ac eto ddown ni y papur ar hynna pan mae pethau wedi symud ymlaen rhywfaint. Ro'n ni mewn digwyddiad yn Llanberis bythefnos nôl yn dathlu blwyddyn o Caru Eryri, sef y prosiect dyma gwirfoddolwyr yn dod fewn i hel sbwriel ac yn y blaen, llwyddiannus iawn dros 100 gwirfoddolwyr, a wedi bod yn llwyddiannus yn cyrraedd rownd derfynol o gopra Dewi Sant llynedd, so mae hwnna'n rhywbeth werthchweil sy'n bod yn digwydd. A dyna ni, da ni'n paratoi ar gyfer y seminar aelodau, fel ydych chi'n gwybod Eryri sydd yn gwesteirio y seminar eleni. Bydd o yn Hydref y cyntaf ac Hydref yr ail, a mae'na drefniadau yn cael ei paratoi ar gyfer hynna. Dyna ni, gynnu fi. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Item 3, os yw rhywun hawl i hwn? Dwi ddim wedi derbyn hwn i'n gwrs. Yn erbyn. Ymlaen i'r 4. Datgan diddordeb, derbyn unrhyw ddatganiad o diddordeb yn unrhyw eitem gan aelod neu swyddog. Anwen efo llaw. Anwen? Rhif 9, Mr Cadeirydd, ffarmio bro cam yna rhywbeth yn codi. Buddiant bersonol? Ie. Dwi'n gwneud yn ddifil sydd yn rhaid farn.
Mae'n erf. John yn datgan. Ie. Iawn, na ni. Yn y sgrin. O, mae i fod i gael. Iawn, cyfnodion, cynnig bod y cyfnodion o 13 o Dachfed 2004 yn gywir, os ar rywun yn eilio, os gwelwch dda? Rywun yn eilio. Bod bydd angos, os gwelwch dda? Gwelwch dda? Materion, gwybodaeth sy'n codi o'r cymodion. Yna rywun, cwestiwn? Ie. Iawn. Saflen, gweithredu, gyflwyno Iwan, ia? Ie, diolch yn fawr. Os o'n di'n ei teimlo ar dan y weithredu ac mae'n parhau i aros yma. A fan o'ch John yn gyfeirio i gynharach yn y broses o fynd allan i lenwi ac swydd a gyfarwyddwr. Wedyn gawn ni asesu'r sefyllfa wedyn dilyn trwy'r broses yma. Ond ar yr amser yma, os ni'n cyfori bod y mater yn aros yn y dafod. Iawn, diolch yn fawr. O'n gratis. A chi sgwyd wyth hefyd, ia? Eithol, i fod yn Ie. Felly, y sefyllfa ydy, mae yna 4 aelod o'r aelodaeth yr awdurdod ar y cydweithio lleol. Roedd Sarah Hatl yn aelod ac wrth gwrs yn dilyn i ymddiswyddiad hi. Mae yna le bellach i lenwi un person bellach a'n aelod newydd i'r cydweithio lleol. Does dim rhaid i chi am os ni yn gwrach at benodi o aelodau Llywodraeth Cymru, gweddill aelodaeth y cydweithio lleol a'n gwybodaeth ydy Elwyn, Ifor ac Einir. Felly, i fysa fo yn sicrhau bod y balans yn parhau. Owen? Sorry? Owen? Mae'n Elwyn yma lai fyny. Elwyn? Ie. Dwi'n iawn, ydw. Dwi'n cael hwndw. Cynnig Naomi. Iawn. Iawn. Naomi. Eilydd. Dwi'n gyda na Elwyn dyn ni. Mae'n cael ei gynnig arno, ydy. Mae'n cest laf sy'n gyda. Mae dod i eilio. Iawn. Os yna unrhyw enw peth eraill, jyst yn cael deg i bawb na goes o groesawu mewn i'r cydweithio lle. Diolch yn fawr. Dwi'n ddiwydd. Rhif 9, da ni'n mynd, ffermio bro. Ie. A gentleman farmers dwi'n meddwl. Diolch, dwi'n meddwl, Mr Cadeirydd. Ie, so, cyn i fi ddechrau hwnna, na i jyst rhaid ddiweddar sydyn arnoch chi gan bod John wedi cyfeirio at y strategaeth goed. Da ni newydd orffan cyfnod rwan o ymgynghori allanol efo drop-in sessions mewn neuaddau pentref o falle a sesiynau ar-lein. Mae dda iawn, gen i wedi dweud, mae'r ymateb wedi bod yn bositif a cadarnhaol iawn. A dwi'n meddwl bod o'n dysteg i ffordd mae'r tîm wedi mynd o gwmpas yn gynghori efo rheolwyr tir mlaen llaw. Wedyn dos o ddim surprises wedi bod yna iddyn nhw. A mae'r targedau a'r ffordd ni wedi gosod o heini allan i weld wedi cael ei derbyn yn dda iawn ac yn bositif. Felly mae o'n symud ymlaen i'r gwedd i gael ei gwblhau wan. Felly mae wedi bod yn bositif iawn. So hapus iawn yma ni. Ia, so ffermio bro. Fodgwen gefndirol i chi yn y pecyn yma yna, wrth gwrs, chi bach o efft allan dwi'n meddwl. Rhaglan ydy mewn ffordd wedi tyfu lot. Da ni wedi bod yn gofyn a gofyn am gyllid, excusodwch chi, i felly gwneud mwy o bethau dros y blynyddoedd estalwm iawn a ddim byd yn dwad. A chwarae teg mae Llywodraeth Cymru, Tom Corson a tîm y tirweddau wedi gwrando a wedi gweithio'n galad iawn i gael hwn at ei gilydd i ni. Mae'n gyfle arbennig a dweud y gwir. Da ni wedi cael y math yma o gwasanaethau'n cyfalaf a revenue i gyd fynd efo erioed, dwi'n meddwl, yn ganolog. Felly mae'n rhaglan sy'n mynd yn gweithio'n genedlaethol i'r parciau i gyd a'r ardaloedd harddwch naturiol. A wedyn cyllid yn y flwyddyn gyntaf, y rhaglen 3 blynedd
Mae yna rhywun wedi cael mis ciw bach efo'r sums o yma. A glan 3 blynedd di hon. A mae'n transition package ydy'r term maen nhw'n ddefnyddio i symud amaethwyr o lle da ni'n bresennol i fod yn mynd i'r cynllun ffermio cynaladwy, neu'r SFS, ac yn benodol o'r haen eitha o hwnnw o gydweithio efo'i gilydd, y collaborative layer. Felly, ond ydy hwnnw ddim yn cychwyn tan 2029, felly ddylwch chi wedi gwneud y sums yn barod a gweld bod yna flwyddyn o gap, a da ni wedi cwestiynu hwnnw'n barod. Maen nhw'n edrach i mewn i weld wedyn nhw'n mestyn nhw i raglan 4 blynedd, bydd hwnnw'n un i wylio sut neith o ddatblygu. So mae'n gyllideb 1.38 miliwn yn y flwyddyn gyntaf rhwng yr ardaloedd i gyd, just arian cyfalaf. A wedyn mae yna arian revenue wedyn i'r ardaloedd ar ben hynny. Yr broblem fwyaf sydd wedi bod ydy nad ydy'r arian revenue yn y flwyddyn gyntaf ddim yn ddigonol os liciwch chi, fedri diwallu'r angen fydd yna i bob ardal gael swyddog. A wedyn mae yna chydig bach o weithio creadigol di gorfod digwydd yn fan'na. Mae'r gyllideb wedyn yn blwyddyn 2 a 3 yn mwy na dyblu, mae'n mynd i fyny 2 miliwn i blwyddyn 2 a blwyddyn 3. Ar hyn o bryd, gyllideb blynyddol ydy hyn. Felly mi fydd yna bwysau yna ni wario a hawlio nôl, excuse me, o fewn y flwyddyn. Fydda ni'n cael rowlio arian yn ei flaen a falle. Felly mae'n ni chydig bach o gyfyngiad, ond yna fo, a wedyn wrth gwrs wedyn ni ddim wneud rhaglenni mwy na blwyddyn oherwydd hynny, i wneud cytundebau rheolaeth a falle. Chydig bach yn anffodus, ond dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddal edrych ar y pictiwr mawr a derbyn be da ni'n gael a'r cyfle mae'n roed i ni i wneud gwahaniaeth mewn ffordd. Mae wedi bod yn broses dechnegol eitha heriol ar gyfnodau. Mae'r ddogfen yn cyfeirio yn fan'na nad ydy pethau ddim i gyd mewn lle, da ni'n dal yn gweithio arno fo ar hyn o bryd o'n i'n Aberystwyth dydd Gwener, neu gyfarfod arall wsos nesaf, yn gweithio'r mecanwaith allan, os mae'n bach o fyrder rwan i gael yn barod erbyn y 1 o Ebrill. A fel ydych chi'n dychmygu, pan ydych chi'n rhoi rhaglan fel mat i gilydd, mae'n dipyn o bethau yn gael i'w tu lle. Yn ddiddorol i ni, yn wahanol i ni, oherwydd fod yr gyllideb yn y flwyddyn gyntaf ddim yn ddigonol o ran revenue, da ni wedi gorfod edrych yn chydig bach yn wahanol yno. Oedd y cyllideb gwaith cyfalaf i Eryri, mae dros 150 o filoedd yn y flwyddyn 1. Ar ben hynny, mae gen Eryri Llŷn a Môn tua 110 o filoedd yr un hefyd fel ardaloedd, felly da chi'n sôn am dros 500 miliwn o waith gwario. Does a ddim ddigon o arian revenue yn y system ar gyfer swyddog yn Llŷn a Môn, fel yn hwdio beithio. Felly beth da ni wedi gwneud fel 3 tirwedd ydi ista lawr yn meddwl, wel, os da ni ddod at hwn fatha tîm a gweithio fo'n gilydd, medrwn ni liniaru rhywfaint ar hwnna. Felly'r bwriad rwan yn greiddiol, oedd gennym ni arian ar gyfer 1.5 o swyddogion yn Eryri. Drwy ganiatad, tîm rheoli, dwi wedi cael dargyfeirio, mae gen i un swyddog ar gyfnod sabathol yn Dubai, a mae wedi gofyn am estyniad blwyddyn i hwnnw, a mae tîm rheoli wedi gwarantu hwnnw wsos dwytha. Felly'r bwriad ydy defnyddio'r arbedion ariannol o swydd honno i dopio fyny yr un na'r swydd oedd yn cael ei gynnig trwy revenue Llywodraeth Cymru i gael 2 swydd llawn amser cyfatebol yn Eryri. O weld hynny, mae Eryri, mae Llŷn a Môn wedyn wedi edrych ar posibiliadau o weithio fe'i gilydd, so maen nhw'n pwlio i adnoddau nhw sy'n rhoi tua 42 o filoedd arian revenue iddyn nhw, a maen nhw'n mynd i dopio fyny gwahaniaeth sy'n rhyw 4 neu 5 mil i gael un swyddog llawn amser ar gyfer y 2 ardal. Ond da ni'n mynd i fod yn gwesteio a gwneud y recrwtio'n ganolog o Eryri i gael 2 swydd efo'i gilydd, yn lle bod ni'n lle'n cystadlu'n erbyn yn gilydd ac edrach arno fel team delivery os liciwch chi. A wedyn mi ddaw 4 swyddog wedyn yn blwyddyn 2 a 3 mewn ffordd gyda gobaith. A wedyn mae hynny'n rhaid bach o hyblygrwydd i ni, os fydd yna rhywun o Ynys Môn neu o Ben Llŷn wedi trio am y swydd, yna, wel, sa chi'n meddwl, efo chdi bach o synwyr cyffredin, sa chi'n meddwl, y bysa gen nhw ddiddordeb wedyn eich canolbwyntio ar wireddu ar Ynys Môn neu Ben Llŷn ar gyfer blwyddyn 2 a 3 efallai. Ond fe rhaid i ni gael MOU hefo Gwynedd a Môn efo hynna i wneud siŵr bod ni'n ddiogel o ran y gwasanaeth da ni roed iddyn nhw, y disgwyliadau sgyn nhw hefyd.
o lefel gwasanaeth, a hefyd os oes unrhyw ddiffygion ariannol bod yr awdurdod ddim yn cario'r baich am hwnnw mewn ffordd. Mae'r berthynas yn gret efo Dyn a Mon. Da ni wedi gweithio efo'r ardaloedd harddwch trwy cynlluniau awyr dywyll a pecynna Sustainable Landscape, Sustainable Places. So mae gennym ni hanes y gwydweithio efo nhw, berthynas da efo swyddogion, da ni dall yn gilydd, a wedyn mi ddylia i fod yn eitha did-armgwydd mewn ffordd. A wedyn da ni, mae Siwan wedi cael gafal ar ddrafft MOU i ni sgyn ni'n barod, wedyn da ni'n edrych i addasu hwnnw. So mi ddylia ni wedi symud ar hwnnw'n eitha cyflym. Mae'r swyddi wedi cael ei sgorio, mae'r swyddi'n cael ei talu ar raddfa Llywodraeth Cymru. So da ni wedi gorau gwiro bod heini'n ffitio mewn i'r strwythur yn lleol, fel bod na ddim anghysondeb rhwng yn staff ni a staff yma. Wedyn mae'n gweithio'n oce, da ni'n reit hapus efo hwnnw. Mae'r asesiad iaith Gymraeg wrthi'n cael ei wneud bore yma, gan Bethan, i wiro felly. Wedyn da ni'n gobeithio efo'ch awdurdod chi, fedra ni ddechrau'r broses recriwtio yn yr wsos nesaf gobeithio. Wedyn y bwriad ydy cael cyfweliadau cyn diwedd Chwefror dechrau Mawrth, a wedyn os oes na gyfnod o notis gan rywun i ddroed bod y staff mewn lle i gychwyn wedyn ar 1 Ebrill, so mi fyddan ni'n daclus iawn. Mae'n dyn o ran amser, ond fyddan ni'n reit daclus i fod yn hitio'r ddaear yn rhedeg mewn ffordd. Dwi wedi trio bod yn reit onast a agorad yn y ddogfen yna. Mi oedd gynnon ni broblemau technegol oedd wedi peri ni ella roedd roi llinell go gadarn yn y tywod. Os wedwch chi'n neud fath beth. Ond i roi llinell go gadarn lawr. Mae'r system yma'n cael ei gweinyddu trwy mecanwaith RPW, Rural Payments Wales. Wan, os da chi efo profiad o weithio o RPW, dydy o ddim yn mecanwaith pleserus i weithio fo. Mae o'n biwrocrataidd di-wyneb, bob dim yn mynd i un portal, a mae yna lot o broblemau o ran amseriad penderfyniadau, amseriad taliadau. Mae rhaid i bethau ffitio yn union i'r disgrifiad neu na nhw ddim talu a balli. A oedd o'n cyflwyr i'r risg sylweddol a deud y gwir. Ond mi godon ni'r problemau yma yn syth ar ôl dolyg pan oedden ni'n gweld bydd y mecanwaith ddim yn cael ei gynnig. Ac eto, chwarae teg i Tom Crossan yn benodol, mae wedi gweithio'n galad ofnadwy. Ar gyfundref RPW, does o'n llawer o symud â ni. Dy'r cyfrifiadur yn dweud na ydy, a dyna fo. Ond mae wedi gwneud gweithio chwarae teg ar credu. Mae RPW wedi dod yn ôl yn yr wsos dwytha, di Gwener oedden ni'n cael clywed. Mae nhw wedi symud yn sylweddol ar y pwyntiau gweithredu da ni wedi godi hefo nhw. Neu mi oedden ni'n mynd i fod mewn sefyllfa'n cael rhywbeth fatha triple neu quadruple audit o pwy yn gwiro be cyn sataliad, diolch yn effeithiol na di. O chwarae teg, y pwyntiau i gyd wedi cael eu codi a mae wedi cael ymateb cadarnhaol ar 95% ohonyn nhw. A un beth bach oedden ni chdi bach yn siomedig am, ond dim yn deal breaker. Fydden ni weithio rownd o, mae'n oce. Felly, dwi'n meddwl bod ni mewn sefyllfa gadarnhaol iawn wan, mi fedru deud, ia, da ni'n gefnogol o'r cynllun. Oedden ni wedi bod yn meddwl, oedd wedi cyrraedd y pwynt ella os yna symudiad o fod, oedd y prif weithredwyr wedi trafod wsos dwytha, ella bysa rhaid i ni ddweud, na, da ni am oedi am flwyddyn i wneud siŵr bod pethau'n iawn, oherwydd y reputational risk, y risg ariannol, a pethau ddim yn glir, ac ella teimlad bod chi'n cael eich cyflyru i benderfynu'n sydyn iawn. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi cael yr atebion oedden ni'n chwilio amdano fo rwan ar ymroddiad, bod ni'n gallu symud ymlaen efo fo sydd yn briliant a dweud y gwir. Yr unig beth sy'n ni'n cytunu'ch sylw i chi o, ydy mae yna chdi bach o risg yma yn benodol i enw da'r awdurdod ella. Mae'r lefelau gwariant £100,000 i gwneud o fewn blwyddyn ar gynllun hollol newydd efo staff sydd fwy na thebygol o fod yn, os yna recriwtio mynd dyddi yma'n eitha di-brofiad ac yn newydd i'r maes ella, newydd i'r ardal. Mae o'n ddipyn o waith gwario ynddo, ddipyn o waith hyrwyddo cynllun a sefydlu troedle a wedyn i wireddu fo. Ar ben hyn, mae
y berthynas efo'r gymuned amaethyddol chdi bach fwy pricly, dwi'n meddwl, di'r gair. Ers y profiad o yr ymgynghoriad SFS, mae'r gymuned amaethyddol ar y cyfan yn llawer mwy drwg dybus nag fuan nhw, mae'n ambach mwy o waith perswadio, yn wedi gysdyn ni'n dweud na cynllun llywodraeth ydy mewn ffordd. So mae yna risg yma yna. Wedyn, wrth gwrs, mae'r arian mae wedi dŵad ar ôl i ni fod yn holi amdano ar hyd y blynyddoedd. Wedyn, y gweitha fydra ni gael rwan ydy gorfod troi rownd ar ddiwedd y flwyddyn ydy rôl, da ni wedi methu gwario hwn i gyd, llyn. A mae dda, ia. Mae'n groes yn greau yn gyn i, achos dwi'n eisiau gyrru'n dod yn holi Gaerdydd, ond fi rhaid i ni fflagio o ella bu na bosiblwyr eitha hyderus yn eryri. Mae Môn a Llŷn yn mynd yn ardaloedd newydd i ni, perthnasau newydd efo ffermwyr, rheolwyr tir a ymgymerwyr. A wedyn mae yna ardaloedd eraill fydd o'r un risg hefyd y gwy a falle lle dyn nhw rioed wedi cael cynllunio o'r fath. So, yn genedlaethol mae yna risgu yna. Ond hwnnw dwi'n meddwl di'r peth mwyaf ydy methu'r gwireddiad. Wrth gwrs, mae dyblu'r gyllideb erbyn blwyddyn 2 a 3 hefyd yn no small feat. Ond, da ni wedi gofyn amdano fo, rhaid ni'n neud yn gorau o'n yma. Wedyn, ia, dwi'n meddwl sgynnoch chi gwestiynau neu sylwadau. Diolch yn fawr. Reit, mae Elwyn Edwards o'i law fyny gyntaf. Iawn, diolch cadeirydd. Dwi'n mewn byd fan hyn, fe gynnu 2 gyfrifiadur ymlaen. Sgynnu'n rhaglen bapur nag oes. A mae yna un yn diffodd o hyd. Dyna beth dwi'n mewn byd. Mae chi yn yr adroddiad dan Rhys, a diolch amdano fo. Mae'r swyddogion wedi mygu pryderon mwyn cyflawni gwaith adfer natur a thirwedd uchelgleisiol. Oes e ryw ymateb i dod i hynna? Bod i'r llywodraeth? Wel, yr mecanwaith a'r PW yma oedd y poen mwyaf dydy gwir bod hi'n gyfundrefn gof gaeth. Mae'n strwythur caethiwys, diolch yn coed hyblygrwydd i chi mewn ffordd. Ond ia, maen nhw wedi symud ano fo, diolch byth, a maen nhw wedi rhoi ffordd ymlaen i ni fedru gweithio nhw. Yna chdi bach mwy o waith i'r swyddogion pan nhw'n allan i'r maes. Ond mae yna workable solution, dwi'n meddwl, di'r ffordd ola, roed o a ffordd ymlaen eitha glir mewn ffordd, a fydd yn cadw audit a Sian yn cyllid yn hapus hefyd. Ond ia, mae yna ffordd ymlaen, so da ni reit hapus ar hwnna. Mae'n rhaglen eitha heriol, achos maen nhw'n gobeithio bydden ni'n hyrwyddo pobl i weithio mewn partneriaethau neu mewn grwpiau. Ac wrth gwrs, mae'n digwydd mewn ardaloedd o'r parc yn barod, ond mae'n mynd i fod yn rhywbeth newydd i rei hefyd, wrth gwrs. Ond da ni wedi cael ar ddeall yn y lai o bwysau hwnnw'n blwyddyn 1, jyst er mwyn i ni gael yr rhaglen yn gweithio ar swyddogion wedi cael chydig bach o brofiad a falle. Ond na, mae hwnna wedi atab yw'n. Iawn, diolch yn fawr. Tim? Diolch, Mr Cadeirydd. Jyst eisiau dweud diolch am yr gyflwyniad, Rhys, oedd o'n un arbennig o dda. Dwi'n meddwl mae'r dealltwriaeth ti o beth sy'n digwydd yn unsach chi'n arbennig o dda i gael, a dwi'n teimlo drostoch chi gweithio a PW, dwi wedi gwneud o flaen, a di o ddim yr hawsa, fel chi'n dweud, mae'r cyfrifiadur yn dweud lot o'r benderfyniadau ynddo fo. 2 cwestiwn sgynnau. Un ydy, wel, yn gyntaf croeso, oherwydd mae hwn yn y siawns gyntaf i ni'n neud ers tir cymen i'r parc cael mewnbwn a handlen o bres sylweddol fel mae gweithio fe ffermwyr, felly mae hwnna i groeso. Da chi dweud yn un paragraff bod y gwaith cyflaf ar menu a costa safonol. Faint o hyblygrwydd fydd yn hwnna, oherwydd yn amlwg pan mae pethau mae'n datblygu a syniadau nôl ymlaen, mae yna pethau sy'n cweit yn ffitio. Ti wedi dweud bod y pethau'n eitha dyn, ond i fi mae rhywfaint o'r llwyddiant o hwn ydy faint mor hyblyg da ni'n gallu bod. Ti eisiau gofyn yr ail gwestiwn yna? Sori, yr ail gwestiwn yn eitha wahanol, mae'n ei wneud efo'r paneli yma o'r prosiect fawr. Yn amlwg mae hwnna eto faint mor gyflym mae hyn yn gallu gwneud benderfyniadau a faint o ddeud da ni'n gael fel parc genedlaethol yn hyn ydy'r peth pwysig, felly yna 2 cwestiwn fi, diolch yn fawr. Iawn, oce. Ia, yr menu options, maen nhw'n awyddus iawn i ni ddilyn. Mae gen Llywodraeth Cymru rhaglenni grantiau gwahanol sy'n rhedeg yn barod. Pecynna fatha Glassdoor Small Grants,
glasur efficiency grants ac tyfu cnydau protein a falle. So mae yna daliadau safonol wedi gosod ar gyfer hynny'n barod. Dyma lle fydd un o'r peryglau mwyaf, neu'r broblemau mwyaf yn ei gael, oedden nhw'n cyflyru ni fod yn defnyddio'r un pecynnau yma. Rwan dydy uptake hynny ddim wedi bod yn dda iawn yn genedlaethol, oherwydd y system a biwrocrataidd yma falle. A wedyn be oedden ni'n dweud oedd, wel, os da chi jyst yn ail becynnu yr un pethau, yr un result da chi'n ei gael, jyst bod yna fach gwahanol yn o'r de. A wedyn, oedd hwnnw'n bryder, ond maen nhw wedi dweud rwan ydy, lle gallwn ni, neu lle mae'r ffermwr eisiau gwneud gwaith ei hun, i ni drio defnyddio y standard cost ar y menu o daliadau ac opsiynau sy'n yna, a mae hynny'n iawn. Ond oedden ni wedi bod yn tynnu sylw yn, wel, mae costa ffensio ar ben llun yn go wahanol i lethra Cadar Idris, neu trin rhododendron, lle sgynnoch chi ddim dŵr, neu gwaith cerdded i mewn i'r safle mawr cyn dechrau gweithio falle. Wedyn maen nhw wedi derbyn wan bod yna ffactorau amgylcheddol a falle sy'n mynd i olygu bod costa safonol ddim yn gweithio mewn ffordd. Wedyn, da ni wedi cael caniatâd y fama rwan i fynd ar defnyddio prosesau bwrcasu ni'n hynna'n. So, ca 3 pris, cyflwyno a rhoi methodoleg pam bod ni'n rhoi yr codiad yn y taliad ac y bydd yn ddigonol. Mae'r PW wedi mynd o fod yn, dwi'n gwybod i neu, mae yna rhywun wedi pwdyn neu rhywbeth yma, peidio rhoi hwnna'n y cofnodion ni gan. O fod eisiau rheoli bob dim, mae nhw rwan wedi cyrraedd y stage o'n dweud, oce, jyst gyrwch hyn a hyn o fanylion i ni a cariwch ymlaen. So dwi'n gwybod os dyn nhw'n disgwyl i ni neu llanast o beth hynny bydd dwi'n gwybod. Ond maen nhw wedi mynd o un pen i'r pendulum os diciwch chi'r pen arall. Mae'n ffantastig o ran gweinyddu i ni. Jyst gobeithio neith bethau weithio'n iawn. Siw bod Sian yn dechrau'n reit nervous yn fanno. So na, mae hwnna, so da ni cael y costa bespoke mewn ffordd, jyst bod rhaid i ni siw bod gen ni trwyddoldydd llawn, ond yn yw'n broblem. Wedyn o ran y paneli, oedden ni'n trafod hwn, ar gyfer y penderfyniadau costa mawr, achos does o ddim nenfwd taliad wedi cael roed ar y prosiectau yma, mi lasan oedd yn uchelgeisiol iawn. A wedyn ar gyfer eisydd, da ni'n mynd i osod trothwyn genedlaethol i alluogi swyddogion neu'r penderfyniad i 1 pwynt. A wedyn os di'n mynd dros y pwynt hwnnw, wedyn fydd o'n mynd i banel wedi cael ei wneud allan o yr undebau amaethyddol ammeithwyr ymarferol, sydd yn ymeithu. 1 neu 2 o sefydliadau NGO, a wedyn fydd gyn tîm rheoli neu John rôl ar hwnnw. Bydd y penderfyniad terfynol hefo John, so'r awdurdod sydd efo'r penderfyniad ola o chdi'n holi Tim, sydd yn rhywbeth i ddweud da. O'n i'n poen yn bach. Ia, na, so mae yna casting vote mewn ffordd yma hefo'r awdurdod, felly fydd yn ddiddorol. Yn y flwyddyn gyntaf, dwi'n mynd rhagweld fy ginon ni lawer o baneli a bydd y ceisiadau o bosib yn lot ar ei man. Pobl yn trio'r system gweld beth sy'n gael, sut mae'n gweithio, dyn nhw'n cael eu talu'n amserol a falle. A wedyn swn i'n meddwl bydd y ceisiadau mwy yn dod drwad yn blwyddyn 2-3 fel bydd swyddogion wedi cael amser i weithio hefo grwpiau meithrin syniadau a wedyn cael nhw'n ddod yn ei blaen mewn ffordd. So, grŵp gweithio'n yr collaborative working, so da ni'n edrych ar bethau fel tiroedd comin, gweithio fe gilydd, dalgylchoedd dŵr, ella ffermydd sydd ddim yn cyffwrdd â'i gilydd os oes ryw iogaeth arbennig yna, so os da ni'n edrych ar rhywbeth o fran goesgoch, a eisiau rhaid rhywbeth ar gyfer porin fwy dwys mewn darna, ella bysa fyda ni John yn dinas mawddwy, a wedyn ella rhywun yn ben llun, so sy'n rhaid i'r berthynas neu'r cydweithio fod yn sownd i'w gilydd, mi fedra nhw fod ar wasgar, a dwi'n meddwl dyma lle fydd yn ddiddorol, mi fedra ni rhoi pethau fatha rheoli geifr i mewn, so ella bod nhw ddim yn bethau atyniadol, deiniadol i ddeud, ond dangos cydweithio mewn ffordd wahanol o falle. So mae yna potensial aruthrol yma, mae yna bwysau mawr ar gael swyddogion da, ac i ni fedru meithrin heini. Achos yr exit strategy fydd, pan oedd y cynllun yma i ben, ac os di'r dyheuad yna gyn yr ardaloedd dynodedig ydy bydden ni wedyn mewn lle da hefo capacity staff, neu mwy o capacity staff yn sgynnon ni rwan, i fedru rhaid yn llaw i fyny i weinyddu
SFS collaborative layer mewn ffordd lly, a mynd ar berthynas yna efo tirwyddannwyr yn ei blaen mewn ffordd. Dyna di'r plan. Gan jyst ofyn un cwestiwn i ddilyn i fyny ar hwnna. Dwi wedi weld y llwyddiant mae Ffipl wedi cael yn Lloegr, a mae'r waith arbennig o dda di wneud hynny. Ydy'r PW wedi cymryd llawer o sylw a sut maen nhw'n gwneud pethau yn Lloegr, neu ydyn nhw jyst i palu ffordd eu hun? Dwi'n meddwl mae yna bwysau wedi dod o fwy na un cyfeiriad swn i ddweud iddyn nhw symud faint maen nhw wedi symud ar eu prosesau be maen nhw'n fodlon wneud llynde. So ie, ond chwarae teg o John a Tegrin yn amlwg iawn yn lliwio pethau os yswytha. Dwi'n meddwl bod nhw wedi sylweddoli severity i'r sefyllfa ychydig bach yn yr wsos dwy ddwytha. A gella bysa ni mewn lle dweud o gwrandwch, da ni'n isio chwarae fo'r bel yma llynde. Wedyn ie, so na. Un o'r unig gath arall y gyda ni'n chydig bach, mi fyddwch chi'n sylwi y costa revenue o falle. Does o ddim byd yn fanna ar gyfer costa cefndirol, pethau fatha PPE, IT, meddalwedd, cyllid a falle. Da ni wedi codi hwnna, a chwarae teg mae swyddogion Llywodraeth Cymru wedi agor y drws i ni wan, i ni roed ar gymhellion o be da ni'n weld fydd y costa consumables os liciwch chi, neu overheads. So dwi'n eitha ffyddio gybydd hwnna hefyd wedi setlo fel fydda ni'n dod yn nes i fis Ebrill, y bydd na ddim cost net i'r awdurdod. Diolch yn fawr, Rhys. Ryan? Thank you, Chairman. Firstly, thank you for the work in moving this forward, because certainly my experience from over the border is this type of scheme is very popular, but some of the popularity is focused around flexibility. So the fact you're cracking that door open, let's put it that way, and moving in that direction has got to be a good thing. I also think, you know, the point you make about it not being a government scheme, it's beholden on us as an authority to use our good name to promote it and use the positive nature and positive relationships that we have in that respect. And I think that'll be a good way forward. I have one question which I didn't understand, and that is on the allocations in table 1, where you've got the allocation by land area and the total allocation being different. I just didn't understand how that worked. From what they've done is they've put in a percentage floor of basic payments, if you like. So, thank you, John. So for the national parks, they've got a 75% floor, and then it drops to 45 for the A and B. So that it was just because if they'd have gone on purely area based, there would be significant losers in that equation, really. Some of the smaller AONBs, and you would question, would it be viable for them to get such a smaller portion, really? So what they've tried to do is to give a base payment, if you like, or a nominal value for each area. So 75% of the budget has gone by land, and then they've topped that up in some. Yeah, I'll have to get back to you with the exact calculation on it. Just I wondered why, you know, we've got 230 some odd thousand on area and 360 odd thousand on total allocation, and I just couldn't quite get my head around that. I'd need to check the exact calculations on it for you, but that's the principle that they've put the floor in. Yeah. No, that's fine. And I think, you know, the whole principle of the scheme is really good, and certainly it's been well received over the other side. And I think, you know, we can learn from that in the way that we tweak the system to make it work, really. I think the fact that DEFRA have been quite actively involved and positive in the delivery of Ffipl in England has been beneficial in moving RPW as well. Yeah. That they seen, well, if DEFRA can do it, or or give allowances, then surely the mechanism in Wales should be something similar or on par. Obviously, the budgets are vastly different. Oh, of course they are. I think the Peak District is getting something like 7 million just for the Peak District. So the volume of work there is phenomenal, really. But it's a small start, really, isn't it? Well, got to start somewhere, and this is a step forward from where we are, and I think it puts us a very good platform that we can build on and get some good cases out there early and build on those, really.
Iawn, diolch yn fawr, Sarwyn arall. Sgrin John. John Pugh. Ie, fel gan y glaf o deffro wedi deffro. Mae'n lot o sgwrs. Ie, a ti'n sôn bod y peidiw wedi bod gyda'r South Face yn cael mynd e. I think the choice leads to the mention A ti'n sôn bod wedi bod picli am gyda'r abeithwyr, wrth gwrs yn hwnna'n busnes, ond hollol, oedd o'n mynd i weithio o gwbl deg oedd, achos gwyd o blaen, achos ben cyr oedd i 100 o goed ben llyd ag ati, wel, da beth fi'n byd ar ôl. Ond oedd ddim gymryd ffordd un. Mae o'n mynd i weithio'n iawn, mae o'n y parc ar yr un iawn. Mae peth i'r rwan, a sy'n beth da mewn ffordd, mae cynnyrch ymwysynol wedi codi gyfaint. Mae prisio wy, mae prisio gwartheg. A fydd ffermwyr pen llyn mewn fewn i hwn, a fydd ffermwyr Sir Fôn mewn fewn i hwn. So, ddew, stwffio fo'r lleid, wneud yn iawn, a gael dweud mwy o, bydde ddim gorfod o fi edrych beth i'n gwneud, bydd ei gallu dweud mwy o bethau'n hir, heb hwn, ac car ymlaen o weithi. So, dyda wedi fod budget pen llyn, ella, ag Sir Fôn, good job o'r eithio. A oedd e bosib na hwnnw wedi nôl i'n Eryri? Ie, gofyn cwestiwn ar ôl, o'n mynd yn ôl. Ydy o'n ring ffens i llun, Sir Fôn ag Eryri, gawn ni'n cydweithio? Na i cwestiwn. Ie, na, cwestiwn teg John, ac da chi wedi gweld y dyraniad a Eryri ydy'r siarc yn y pwll yn yma, achos ni ddim mwyaf mewn ffordd a mae'r siarc yn circulatio'n reit aml o chwilio am bres chi. Ie, mae o wedi ddynodi i'r ardaloedd yna, ond y dealltwriaeth sgynnon ni fel teulu ydy, mae'r cyfieithydd yn ei joc da mae'r ein. Y dealltwriaeth ydy, dachod, da ni gyd yn gweithredu fel teulu mowr a dweud y gwir, wedyn, sa neb eisiau gyrru arian yn ôl heb i wario. Felly, beth da ni wedi dod i'r dealltwriaeth yno, pan oedden ni'n cyrraedd rhywbeth oedd adolyg, bob blwyddyn, bydd rhaid i'n pawb wneud datganiad i'n oce, wel, faint hwn da chi wedi wario a'i neilltuo, a os na risg o dan wariant, ac os na ardaloedd efo y capacity fedru symud o, ia, wedi bynnu faint yna i symud, ond mi fedrwch chi shifftio blocau sylweddol os oes angen chi. So, gobaith ydy fydda ni'n gallu tapio mewn i dan wariant ardaloedd eraill os fydd angen. Cynllun rhan ffarm ydy hwn hefyd wrth gwrs, so dydy o ddim fatha cynllun ydych chi'n rhaid y ffarm gyfa i mewn fatha glastir. Ydych chi bigo a dethol, a dwi'n meddwl bod hynny'n atyniadol iawn. Yn enwedig mewn ardaloedd lle mae yr amaethu'n fwy dwys, Penllyn, Môn, Sir Benfro, Bryniau Clwyd a falle lot o dir diwella. So fydd hynny'n help garw dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl help mawr iawn i bobl ddechrau perthynas efo y tirwedd. Da ni'n Eryri dweud lwcus bod gen ni hanes hir o weithio, ond mewn ardaloedd eraill dim cymaint, felly mewn ffordd o feithrin y berthynas yna. Mae yna ddarna yn mynd i fod yn anodd, fydra i ddychmygu llun Môn gwy, achos bod nhw mor linear yn ei natur. Dydy'r ardal harddwch allan neu'r parc ddim yn llydan iawn. Felly pa fath o opsiynau fedrwch chi gael allan mewn un lled cae ynddo. So, boundaries, ella cnwd aberthol neu cnwd protein neu llwybr amynediad. So mae'r gwariant yn mynd i fod yn fwy cyfyng, a mi fydd o'n anoddach i shifftio enwedig os dyn nhw eisiau cydweithio. Achos da chi mor linear hynny beth sgynnoch chi mewn perthynas efo. So mae yn... Does o'n hyblygwydd i fynd dros y ffin efo'r cynllun yma. Da ni wedi bildio buffer i mewn iddo. Mae hwn yn dynamic ofnadwy. Pan nes i siarad o John a Tegrin os oes dwytha, da ni wedi cyfarfod go fawr go adeiladol dy Gwener. Mae o'n fflwyd ofnadwy ar hyn o bryd. So da ni'n bildio mewn buffer i mewn ddo. Fydd o'n fawr, rhywbeth oedd 100 kilometr ella os da ni lwcus. Ond mae o ar gyfer y ffermydd ella bod y prif ddaliad allan o'r parc, ond ella bod yna dir i mewn, neu bod yna dir, di'r rhywiogaethau ddim yn parchu llinella ar fap, na di. Ond os oes rhywbeth da ni angen wirioneddol i wneud led cae i ffwrdd. Ia, gallwn ni wneud hynny mewn ffordd. So mae yna chydig o hyblygrwydd yna. Ie, fel dwi'n ffefryd Penllyn ar gyfer lot llai a weithio nhw'n dawyr am llai. Ydy, a lot fwy dwys. Llawer o fwy dwys, dydy'r arian maen nhw'n mynd i gael o'r
5,000. Oedden ni wedi gobeithio, mae'r Llupl yn rhoi grantiau ar gyfer yniad newyddol. Ie. Yn anffodus, da ni'n cael hwnnw yng Nghymru. Ond ella, so ni ddal i fangio'r drws, y bydd yn rhywbeth yn mynd o'n i ddweud, os da ni'n gwireddu a dangos llwyddiant yn gwario hwn yn effeithiol ac yn dda, mynd o'n i'n gwneud ple wedyn ar gyfer ychwanegiadau, achos felly ddaru deffro esblygu Llupl o'r yn weld bod yn effeithiol, wedyn maen nhw wedi gwneud arian adeiladau rhestredig i mewn yno fo, a mynediad a falle, a hwn di'r mecanwaith maen nhw ddefnyddio wan trwy'r parciau a'r AONBs yn Lloegr i wneud lot o'r gwaith yma a mod i chwyddo'r budget mewn ffordd lly de. Yr un beth ni yn fwy pryderus o egniad newyddol, mae'n cael cynhyrchu'r egni, a mae'n cael yr egni o'na di'r broblem fwyaf. Achos dydy infrastructure ni yn y parc yn ffordd ddim digon cry i cael yr egni o'na, achos ni yn llan ardal acos sy'n gallu gael 1.3 megawat o drydan o heidros unig, ond gael allan. Yr un tom mae'n awlwch ni a rhaid ti'n neud siwr bod yr isan o'r gwedl Talmaris yn adnod hefyd de. Ond nhw'n bwysig os ydych chi'n mynd lawr o'r ddŵr sy'n peth. Iawn, diolch yn fawr John. Iawn, sa rhywun arall yn siarad? Iawn, na ni'r argymelliad te. Trafod y cynnwys, cyfnodio'r bod y swyddogion yn braidd ar gyfer rhaglen diwynyddio yn yr yrru. Sa rhywun yn cynnig? Einir yn cynnig? Tim yn eilio? Rwy'n ddangos gwlcha? Iawn. Iawn. Diolch yn fawr Rhys. Diolch chi, diolch chi esgusodi, Iawn, neu ta. ddilyn o'r bwysau. Diolch yn fawr chi gyd. Ni rhif 10 gwan efo'r rhif 1, Dewi Morcan. I dweud os ydyn ni'n ffordio'r pethau yma gyd. Ella so eich fi aros. Ia, diolch yn fawr chi, Cadeirydd. Ia, fel arfer sy'n dod i chi fel arfer yn gyfarfod yr awdurdod mis Chwefror, beth sy'n ni gan y bron chi heddiw ydy cyllideb ar gyfer flwyddyn ariannol nesaf. Na i redeg trwy'r adroddiad yn sydyn efo chi, jyst degluro rhai o'r pwyntiau lle fydda mwyn o gymorth i chi fel aelodau i ddod i'ch penderfyniad chi ar y diwadd, sef hyn da ni chwilio amdano fo ydy dau beth. Sef cymeradwyo'r gyllideb ar gyfer flwyddyn nesaf ac yn ffurfiol nodi a cytuno ar y leni godi ar y ddau awdurdod lleol. Be welwch chi fan'na rhan 2 ar tudalen 18 o'ch pecyn chi lly. Y pennawd, sef newyddion da ydy fod y Llywodraeth wedi cynyddu grant braidd o'r awdurdod am y tro cyntaf i sawl blwyddyn a wedi cytuno ar gynnydd o tua 5%. Mae hynny wedyn, wrth gwrs, yn bwydo drwadd i'r ffaith oherwydd gofynion deddfwriaethol bod angen i lefi sy'n godi ar y ddau awdurdod lleol hefyd yn godi o'r un swm. Rydych chi'n gweld yn 2.1, mae hynny'n golygu cynnydd o 206 o filoedd yn yr ariannu craidd. Fel yn dweud, mae hynny'n newyddion da, ond serch hynny, a jyst tynnu'ch sylw chi, mae'r awdurdod yn parhau i edrych ar sefyllfa ddiffyg yn y sylfaen o 635 o filoedd 850. Wan, jyst i'r sicrhau chi, dydy hyn ddim yn golygu fod yr awdurdod yn mynd i fynd o ddethalwr yn y flwyddyn nesaf, dydy ddim yn golygu bod sôn am section 114 notice, lle dwi gorau rhaid adroddiad yn dweud, da chi, sgynnyddwch yn fforddio ariannu'r diffyg. Mae yna gronfeydd wrth gefn i ariannu'r diffyg yma lly. Ond wrth fynd ymlaen, ei glyru chi gwanaeth rhwng y diffyg yma a defnyddio gronfeydd i pontio ac i gael bwlch yna a'r defnydd o gronfeydd sydd wedi cael ei cynllunio maen llaw. Be sgynnoch chi fan'na ydy, swn i'n edrych ar y rhan 3 o'r adroddiad, ydy mae yna atodiad 1 sy'n gael eich bron chi, a mae hwnnw ar dudalan 22 o'ch pecyn chi. Be di hwnnw ydy'r ffordd sylfaenol da ni'n adeiladu cyllideba mewn cyrff awdurdod lleol, sef y ddull incremental. Sef yn y bon, cymryd be oedd cyllideb chi blwyddyn dwytha, edrych ar y newidiadau mewn gwario a newidiadau mewn incwm i weld beth yw'r newid, ac wedyn, mae hwnna wedyn yn rhoi cyllideb sylfaenol i chi ar gyfer y flwyddyn ariannol newydd.
Da chi'n gweld yr atodiad un y fanna bod y gyllideb sylfaenol wedi cynyddu o tua 7.2 miliwn i dros 8.2 miliwn, sef cynnydd sylfaenol. A be di hwnnw yn y bôn? Mae'r newid mwyaf yn seiliedig ar gynlluniau prosiect cyfalaf newydd sy'n cael ei ariannu o grantia neu o reserfa penodol. Mae hwn rhain i gyfri dros 900,000. So jyst nid o'n ôl wedyn i'r adroddiad, a beth ydych chi'n cael yn gweddill atodiadau 2, 3 a 4 ydy yr un wybodaeth mewn gwirionedd yn y bôn, sef sut da ni'n adeiladu fyny'r gyllideb, o wedi cael ei osod allan mewn ffyrdd chydig bach o wahanol i gilydd. Atodiad 2 yn dangos i chi pwy sy'n neud y gwario, pa unedau gwariant mae'r gwariant yma'n cael ei wneud. Da chi'n gweld cyllunio corfforaethol ac yn y blaen. Tra bod atodiad 3 yn rhaid yr un wybodaeth i chi, ond ar sail lle mae'r arian yn cael ei wario. So mae atodiad 2 byd pwy sy'n gwario, atodiad 3 byd ar be mae'r gwario yna'n cael ei wneud. Ond mae atodiad 4 yn ymlaen, bydd yr un wybodaeth chi eto, mwyn hyd o'n mwy o fynodau i chi. Sori, dwi'n idio mlaen rhwng atodiadau a'r adroddiad. Wrth sôn am y cynnydd yma, a swn i'n mynd ymlaen i hefyd i sôn am rhan 4 o'r adroddiad, ydy mae yna gyllideb gyfalaf. Da ni'n gofyn i chi hefyd, yn ogystal â'r gyllideb revenue, hefyd osod y cytuno ar gyllideb cyfalaf ar gyfer flwyddyn nesaf o 1.44 miliwn. A fel ydych chi'n gweld ar dudalen 19 o'r adroddiad, mae hwnnw'n cael ei ariannu 800,000 o grantiau cyfalaf gyn Llywodraeth Cymru, 400,000 o grantiau eraill, a chydig dros dan 250,000 wedyn yn cael ei ariannu o sylfaen yr awdurdod a reserfa penodol yr awdurdod hyn. Mae yna ddefnydd, ac yn i'n deud yn gynharach bod ni'n cyfeirio at y diffyg o dros 600,000 o filoedd. Mae yna 2 fath o ddefnydd o gronfeydd wrth gefn yn cael ei cyfeirio ato fo yn yr adroddiad yma. Sef, a beth sy'n rhan 5 ydy'r defnydd sydd wedi cael ei gynllunio o gronfeydd wrth gefn, sef yn y bôn, arian sydd wedi cael ei dderbyn yn barod, a wedi cael ei reid o'r neilltu ar gyfer ei ddefnyddio yn y dyfodol, ac mae yna wedi ar gael i'w ddefnyddio gyda chi lenni lle. A mae yna fanylion yr hynny i'w gael yn yr atodiadau, sef dyma ydy'r cronfeydd penodol sydd wedi cael ei cynllunio i gael ei defnyddio. Y fras mae gennych chi rhywbeth o'r 504 o filoedd, mae yna 457 ohono fo ar gyfer gwariant revenue a 47 ar gyfer gwariant cyfalaf. A mae yna fanylion bellach ar gyfer rheini yn tudalen atodiadau 6 a 7. Mae'r diffyg wedyn, sef y 635 o filoedd yma, mae hwnnw hefyd yn cael ei ariannu allan o gronfeydd. Fel ni'n dweud gynharach, mae'r arian yna i ariannu hwn flwyddyn nesaf. Ond jyst, mae o'n ddefnydd, doedd ddim wedi fwriadu wneud, mae o'n ddefnydd da ni gorau wneud oherwydd bod ni methu gosod gyllideb gytbwys heb ddyfodol. Dydy hwn yn gyllideb gytbwys yn yr ystyr, mae yna fwy o wariant na sy'n o incwm, a da ni gorau defnyddio cronfeydd i bontio'r bwlch. Ond mae o'n gyllideb gofreithlon yn eich sicrhau chi hynny lle, fel eich trwyddo cyllid statudol chi. Un peth ella swn i'n tynnu'r sylw chi lle wrth weithio allan o lefi ar yr awdurdodau lleol. Dwi'n tynnu'r sylw chi ar dudalan 20, mae yna un cyngymeriad bychan yn y fersiwn Gymraeg, nid yn y Saesneg. Dwi'n tynnu'r sylw chi lle. Da chi'n edrych ar 6.3 yn y Gymraeg. Yn y llinell cyfanswm ar adodau, mae'n dweud 1,451,915. A hwnna di cyfanswm hefyd o danodd, yr ardod ar cyngor Gwynedd sy'n 77.1% sef 1,111,000 o filoedd 732, cyngor Conwy 330,203. Dydy'r ddau yna ddim adio fyny i 632. Mae'r cyfanswm yn gywir. Mae'r symiau'n adio fyny, jyst y ffigwr sydd wedi cael ei gairio droso yn anghywir. So mae'r ffigwr yn balansio. Sef 1,441,915 ydy'r cyfanswm i fod. Felly, yn 6.4 ar wylod tudalen 20, mae gennym ni gronodeb byr o fanna chi. Jyst ei glyfau chi fel aelodau wrth i chi ystyried eich llideb, o lle da ni'n ariannu y gwariant ar gyfer y flwyddyn nesaf. 4.3 miliwn yn dod o grant llywodraeth,
Mae'n jyst yn dweud rwan 1.4 miliwn yn dod o ardosau ar y ddau awdurdod lleol. Chydig dros £500,000, fel i'n dweud, yn dod o gronfeydd wrth gefn, oedd wedi cael ei bwriadu ar gyfer defnydd yn 2026 a grant o 1.3 miliwn. Ac fel i'n dweud, diffyg o 635,850. Eto, mae gennym ni ddefnyddio arian wrth gefn i gau'r diffyg yna. Fel i'n dweud, mae'r arian yna i bontio'r bwlch. Felly, jyst ymlaen, felly'r argymellion sydd ar dop tudalen 21, gwestiwn atgoffa chi, mae'r hyn da ni'n gofyn i chi gytuno yma heddiw yma. Sef cymeradwyo y gyllideb refeniw a'r gyllideb cyfalaf ar gyfer yr awdurdod ar gyfer 2025-26, fel da chi wedi gweld yn yr atodiadau. A'r hail rhan ydy gymeradwyo'r ardosa ar y ddau awdurdod milio, fel sy'n cael ei nodi yn rhan 6.3. Felly, hapus iawn i dderbyn un y gwestiynau. Diolch yn fawr chi. Gynna fi un. Ydy beth ddigwyddodd yn Gaerdydd ddoe medru amharu ar nhw? Ond nhw ddim i pasio gyllideb nhw? O'r cam cynta, ond nhw bod wedi pasio yn ystod, doedd o'n un o'r aelodau'r gwrthwydiad ffwrdd yn America doedd, felly oedd wedi pasio. Ond cam cynta'r brosnau o hwnnw yn cam nesaf. Oedd yn un atal do. Oedd wedi basio oedd. Wel, cam cynta'r drefn o hwnnw. Mae'n ei sôl sy'n cael ei basio. Da ni dal yn disgwyl ar drac i gael gwybodaeth unau yn hwyr ar y geunfad neu'r gynnar yr uned ar 20 o Chwefror be fydd yr cyllideb terfynol ar gyfer wel yr awdurdodau lleol dwi'n hwnna wedi siŵr bod hwnna fydd Dwi'n meddwl wrth gyntaf mis Mawrth. Iawn, diolch o'r Joe. Diolch, Cadeirydd. Am I correct in thinking that the Pen-y-Pass barrier maintenance and the income completely counted, blank each other out? There's no profit there. Is that something that's going to change, or have I just misread that? Yes, no, that is correct. It's actually a correction because the barrier was approved a couple of years ago. It's been in use for a while now, but yeah, it was accidentally taken out and then it's been reintroduced. And to meet that extra expenditure, we've increased the income targets for that, so there won't be any extra profits from that increase in targets of benefits. So moving forward, will eventually there be a profit? Because obviously there's going to be other maintenance of the car park. So are the profits going to? Are there going to be profits? In terms of running the system rather than maintenance in terms of, Os gael ei ddweud, dydy'r barriers yn Pen-y-Pass ddim yn iawn. Eto, da ni dal yn trafodaethau efo Stad y Baron Hill. Ond da ni yn edrych ar system gwahanol, ANPR, sef Number Plate Recognition System yn iawn. Ond does ddim penderfyniad terfynol wedi cael ei wneud ar hynna. Felly, wedi bod chdi bach o bwysredig bod wedi methu gael y system yn iawn ac yn y cyfamser yna wedi bod yn gwario mwy ar gwmnïau i sicrhau bod yr system sydd gennym ni yn lle yn weithredol, sef y pre-park system sydd gennym ni, ond mae'n rhaid i gael bobl yna i sicrhau bod bod ceir wedyn ddim yn tramgwyo ac yn dod i mewn i'r maes parking yn llenwi fo heb dalu. So, mae'n agosach chwaregol wedi bod yn ystod yna dwyta. Da ni'n dal yn ceisio gweithio ar patrisia llawn. Unwaith mae'r patrisia llawn yn ei le, da ni'n gobeithio a fydd yna mwy o elw yn dod o'r safle pryd. Just yn sydyn iawn hefyd ar hwnna, Joe, mi fyddai'n dod o strategaeth. Yeah, diolch, thank you. Mi fyddai'n dod o strategaeth incwm i'r awdurdod yn eitha buan i ddelio efo'r her ariannol. Bydd hwnnw'n edrych ar incwm meysydd parcio gan gynnwys Pen-y-Pass ac rhai eraill hefyd. Felly bydd yna fwy o fanylder i ddod gerbon y pwyllgor yma yn eitha buan. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n arall? Diolch. Ryan? Thank you, Chairman. You've answered one of my questions, which was to do with the Pen-y-Pass barrier. The other one is to do with Plas Tanner Book. I mean, the document is very clear, and I appreciate the clarity of it. But the figures in Appendix 4 on Plas Tanner Book raise the question of what the 272,000 of
sales fees and grant income was, and the overall size of the budget for the building of 802. I'd just like a little more clarity on how those figures work, bearing in mind the fact that Flas Pennybalk is not quite mothballed, but nearly. Yes, we've left. Da ni wedi gadael cyllideb Plas Pennybalk fel y groedd i. Yn flaenorol, mae yna bethau di newid yn ddiweddar o ran y defnydd sy'n bosib ella. So, da ni jyst i gadael hwnna fel ffigwr. Mae'n cynnwys costa cyfalaf, sef costa dibrisiant di hynna sy'n dod o fo i 802, so 576 oedd y gwariant flaenorol a 207 oedd yr incwm. So, da ni wedi gadael o fel yna fel bod gen i'r ffigwr yna just wrth gefn yn y gronfa dysgu penodol lle. Da ni heb addasu llawer ar y ffigurau yna, achos da ni yn dal mewn bod yna gosta sylweddol yn mynd i fod o ran cynnal a chadw'r adeilad. Iawn, diolch yn fawr rhywun arall. So the 272 is based on last year's budget, is that right? Yes. Yeah. Iawn, Ie, ti'n dweud ti'n dod â rhyw adroddiad efo Craig Cwm John. A diw nhw efo'r parcio, a diw nhw drwy'r parc i gyd fel lawer iawn o bethau fedra ni Craig Cwm, dyn ni ddim yn creu ar y bryd. A drwy'r rhaid ni fel mae'r bethau mynd, diw creu mwy yn cwm eich llawer. Wyt ti'n edrych ar bob peth ein di fod yn mynd i'r parcio ar y bryd? Bydd yn edrych ar pob peth, ond bydd o'n canolbwyntio ar pethau mawr strategol i gychwyn. Felly, ie, roi hwnna i'w bwyntio misoedd nesaf yma. iawn, a ni'r argymelliad a gynigydd. Anwen yn cynnig, Seilydd. Elwyn, Elwyn, ia, Elwyn di eilio. Iawn, nwch chi'n agos, sgwch o dda. Iawn, champion. Da ni'n dal efo Dewi Morgan, beth o 2025-26. Ia, diolch yn fawr chi, a hwn ydy'r strategaeth gyfalaf. Mae hwn yn ofyn statudol i ddod i chi fel awdurdod i edrych ar strategaeth gyfalaf, fel da chi'n gweld yn fan'na tudalen 29 o'r pecyn. Mae'r strategaeth yn nid yn unig yr gwariant gyfalaf a'r cynlluniau gyfalaf, lle mae'na materion wedi sorlus, bysoddiadau, gweithgareddau, masnachol ar effaith oblygiadau hynny ar y gyllideb revenue. Felly mae'n dipyn o fanylion fan hynna. Mae'n dipyn o'n fo'n materion technegol. Fel i ddweud, mae angen i chi ystyried fel rhan o'r pecyn. Felly eisoes wedi newydd basio rwan y cyllideb cyfalaf ar gyfer 25-26. Ac fel i'n dweud, y bwriad, fel chi'n gweld y 2.2 fan'na ydy gwariant cyfalaf o 1.43 o filoedd, sori, 1.43 miliwn yn 25-26. A dda hynny cymharu mewn ffigwr o 2.1 yn 24-25 sy'n cael ei ragweld, wrth gwrs. Gwir wariant yn 23-24 o 2.1 miliwn. A hefyd, da ni'n rhagweld wrth gyflwyno'r strategaeth gyfalaf i chi. So edrych ymlaen, nid unig ar gyfer flwyddyn nesaf, ond ar gyfer blynyddoedd dilynol hefyd. Felly mae gen i ragolygon ar gyfer cynlluniau cyfalaf ni 26-27 o 1.776 miliwn a 976 o filoedd wedyn yn 27-28. A reswm bod ni'n dod ag strategaeth gyfalaf fel hyn gan eich bron chi ydy fel bod nhw'n gallu cynllunio ymlaen llaw. Be da ni'n ymwneud, lle da ni'n mynd i ariannu y cynlluniau yma, be da ni'n ymwneud efo'r arian sgynnon ni ac os na angen i chi methyca. Gwir ydy, dyna chi fel awdurdod i fod wedi methyca. A dydy'r strategaeth yma chwaith ddim yn rhagweld y bydd ar angen yna yn codi ar gyfer y cyfnod yr strategaeth yma. Fel yn unig egluro, byddwn ni'n cyflwyno'r eitem flaenorol ar y cynllun cyfalaf blwyddyn nesaf. O cyfuniad o grantia y garian wrth gen sy'n ei gasglu'n barod, sgynnon ni ar gyfer ariannu cynlluniau cyfalaf blwyddyn nesaf. Ac fel sy'n cael ei gynhoi y fan'na yn paragraff 2.5 ar wylod tudalen 30. Wrth ariannu gwariant cyfalaf, y dewis ydy
ffynedd arian allanol, fel grantiau, defnyddio asedau'n hunan, sef yr arian sy'n mynd wrth gefn, a bethyca. So dyna di'r tri dewis gyda ni. Ar ddau gyntaf, da ni'n gweld fydden ni'n gorau wneud ar gyfer yr awdurdod yma nid gorau bethyca lly. Di deud hynny, mae rhan o'r gwaith rôl etysorlus yn golygu bod rhaid i ni ystyried beth petai ni gorau bethyca. Mae'n gwybod amcaniaethol ar hyn o bryd lly, ond mae rhaid i ni gael rhywbeth wrth gefn er mwyn dangos bod ni wedi ystyried o leia petai ni gorau bethyca bod ni yn gosod ffiniau neu hwnna. A dyna sgynno ni rhan 3 o'r adroddiad yn y bon, sef y rheol etysorlus, sydd yn ni cadw ddigon arian wrth gefn er mwyn bodloni anghenion gwario ni, ond hefyd petai ni gorau bethyca faint fysa ni'n neud. A be mae hwn yn neud ydy gosod, fel un o'r argymellion, bod ni'n gosod ffin ar faint fydda ni'n bethyca petai ni gorau gwneud hynny lle. Ond fel dwi'n deud, dos a ddim bwriad ar hyn o bryd i bethyca o gwbl lle. Dwi'n yn bwriadu ni'n trwy'r adroddiad mewn mynylder i chi, mae yna lle mae nifer llawer ohono fo'n materion technegol, felly dwi'n jyst yn mynd ymlaen i'r argymellion sydd ar dudalan 36 yr adroddiad. Mae yna 4 yn y gyd, lle sef nodi bod yna ddim bwriad bethyca arian ar gyfer dibenion cyfalaf, fel yn dweud, ond mae rhaid i ni osod cyfyngiadau petai ni angen gwneud lle ar lefel fel bodus. 9.2 ydy bod ni ddim yn newid y glefelas gyda'r hyn o bryd, sef parhau i reid cyfyngiad bethyca awdurdodedig o 500,000 ar gyfer 25-26 a ffin weithredol o 100,000 a bod ni ddim yn cyfyngu ar gyfran y llog sy'n daladwy ar gyfran amrywiol. 9.3 ydy bod gofyn i chi eto fabwysiadu'r strategaeth bethyca cyfalaf ar gyfer 25-26, fe sy'n cael ei nodi ym paragraff 3.3 yr adroddiad. A 9.4 ydy mabwysiadu'r strategaeth isoddi ar gyfer flwyddyn nesaf, fel sy'n cael ei argymell ym paragraffa 3.5 i 3.14 o'r adroddiad. Felly, dwi'n meddwl hynna o ran ymchwiliad, dwi'n diadol i fanna, a dwi'n meddwl bod gorau i fi atab unrhyw gwestiynau sy'n chi'n codi. Diolch. Iawn, sa rhywun gwestiwn? Iawn. Tim. Just un peth bach i Dewi. Dwi'n cymeryd os fysa ni yn mynd i mewn i sefyllfa lle da ni, lle mae'r parc yn meddwl menthyg bres, fysa hwn yn dod nôl i'r awdurdod cyn fysa unrhyw peth yn cael ei wneud ohono fo. Sori, dwi'n just teimlo bod rhaid i fi ofyn hynny. O ie, wel, bydda, achos mi fydda hynny'n golygu newid sylfaenol. Sa'n ni gorau neud o'r flwyddyn ariannol nesaf. So newid sylfaenol i'r gyllideb da chi newydd i fabwysiadu, lle sef gosod cyllideb, da chi wedi gosod cyllideb gyfalaf efo dulliau ariannu'n fanno, sef grantia a defnyddio ar wrth gefn. Felly bydda gorau bethyca yn y flwyddyn ariannol nesaf yn golygu newid fo sylfaenol i hynny. Fydd o'r bendant yn rhywbeth sy'n eich i chi fel awdurdod i ystyried. Wel. Iawn, diolch yn fawr. O'n fath hapus. Be ti eisiau gwneud? Gymryd efo'i gilydd fel un, cyfle un dibynnu i llall ni? Os oes ydych chi rhywbeth penodol yn fanna, ydych chi'n ymfodol efo fo. Swn i'n hapus. Cynnig oedd yn gyfer y cwbl o'i gilydd. A ti'n cynnig yr... Do, cwbl o'i gilydd. Mae John di'n cynnig a mae Anwen wedi eilio. Nwch chi dangos os gwch dda? Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr Dewi. A ni ymlaen wan i rhif 12, nodyn y pwyllgor perfformiadau glodda, dyflwyno nodyn y pwyllgor glodda a ganlawyd a 27 o Dachwedd 2024 er gwybodaeth mewnna. Dwi'n hapus, dwi'n codi. A wedyn 13, yr un fath efo gweithgor aelodau bydd ar y pedwerydd o'r Rhagfyr, a mae ydych chi wedi cael copi o'r adroddiad. Pawb yn hapus? A wedyn, da ni'n dod i rhif 14, eitem ola awdurdod, sef cyfarfod sefydliadau eraill. Sa rhywun wedi bod yn cynrychioli'r parc ar ryw bwyllgor allanol neu beth yna? Nie? Ni eto. O iawn? Diolch yn fawr iawn chi. Na ddiwedd y pwyllgor. Diolch yn fawr chi. Disgwyl fi.
Wedi sgwrdd yn Dyna, jyst i gael ar gyfer, mae gen ni sesiwn